Añára Ruáingga zatir átiyaror fathi ókkole ettefak óiyaré de asé Mog bagi loi larái goríbou hoiyé de hotá yiánor mazé ICG, ICC, International Crisis Group hoódde ítara bicí naras ói giyé goi. Kiyólla Ruáinggaye Ruáinggar hókkoré átiyar dóri loibou hoiyé de yíanolla International Crisis Group hoódde ítara naras ói giyé goi, guccá ói giyé goi. Kiyólla musolmane hók tuade jihad goríyaré yían kafere fosón nogoré. Tóile héndilla óile añáráttu ki kaferoré dhoraiyaré kaferor hotá fúni boói táa foredde né? Kafere de añáráre hók loi nodibou. Kafer ókkole de asé añáráre musolmanoré sibiyoré raikké de. Hók nofa de hé torika loi. Ruáingga koumottú e hotágan buzón de ki, e hotágan buzón saá de ki ICC, ICG, itarar zu saái no tákiyaré hítarar hotá nofúniyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adijja Ruáingga zati báiyain, gom asó buli acá gorómor, alhamdulillah, muiyó gom asóm, Allah pakor cúkuriya. Te hás gorí de asé añára Ruáingga zatittún théngor tole meçi nái, dec hára félaiyi, dec hára koum boni giyé goi. Ehón nizor decór hóbor noloiyaré de asé, oinno decór hóbor loi añára mon zolot fori giyé goi fura Ruáingga zati. Añára nizolla nize kessú nobáfiyaré de asé, oinno zonolla bicí báfa sinta gorí dóile añárar thái hóre óibo? Añáralla oinno dece ki gorí dedde asé? Tóile añáráttu ki oinno decór de asé mani ki vidiyo ókkol, hóbor ókkol saibár zorurot, náki añárar decór añára banaibár zorurot de yían fura koume báfonan zoruri. Tóile de asé onora buzíso, añára Ruáingga koum íbaye 50 bosór dóri Bormar zalem goórmentottú zulúm háite háite 2024 or mazé aiyóre de asé hodún foñsa gola Mogor zulúm añára háiyi. Yar baade añáráttu héndilla mouka óiye de ki hámica Mogor zulúm háibar héndilla mouka ói giyé goi. Tóile Bormar zalem militeri adde Mog bagiye zulúm goijjé de iínor bisar añára duniyaittún honó mikkáttún nofair. Tóile añára haracá boi táiggum. Añára moriyúm adde basiyúm, ekmatro añárar jihad, añárar larái, añárar hókolla añáráttu gorí zaa foribó, añárar nizor koumottún oinno honikka gorí nodibó de yíanoré añára fura koumottú báfiyóre de asé, yían de asé ekkán disícon loonnán añárar bicí beétor bála buli buzír. Añáráre Bormar zalem goórmene jenosaid goijjé de yó añára aijjó de asé ICJ r uzu sai táiggi, honó ICJ añárálla kessú gorí dedde nái, matedde údda nái. Yar baade Mog bagi añáráre 2024 or mazé 400-500 manúic ek kumáti dhoron loi hámla gorí mari félaiyé, iínor bisaró nái. Yar baade fóñçe fóñçe fañs zon, 10 zon dóri loizai loizai Mog bagiye mari félaiyé, iínor bisaró nái. Añára nofai. Tóile Bangladecór kemor mazé de asé, yar bútore kessú añára Ruáingga zatir átiyaror fathi ókkole ettefak óiyaré de asé Mog bagi loi larái goríbou hoiyé de hotá yiánor mazé ICG, ICC, International Crisis Group hoódde ítara bicí naras ói giyé goi. Kiyólla Ruáinggaye Ruáinggar hókkoré átiyar dóri loibou hoiyé de yíanolla International Crisis Group hoódde ítara naras ói giyé goi, guccá ói giyé goi. Kiyólla musolmane hók tuade jihad goríyaré yían kafere fosón nogoré. Tóile héndilla óile añáráttu ki kaferoré dhoraiyaré kaferor hotá fúni boói táa foredde né? Kafere de añáráre hók loi nodibou. Kafer ókkole de asé añáráre musolmanoré sibiyoré raikké de. Hók nofa de hé torika loi. Ruáingga koumottú e hotágan buzón de ki, e hotágan buzón saá de ki ICC, ICJ itarar zu saái no tákiyaré hítarar hotá nofúniyoré nizor ham nize gorónnan, fottí ek dhái átiyaror fathi Ruáingga koumor juan ókkol. Golloti solloti nogoríyaré de asé, forók gorágorí iín bad diyoré, ettefak, yunaithi yíanoré siniyaré de asé, ek pletformor mazé aiyóre, fúañti miliyaré ekku fúañti Mog bagir uore de asé, larái jihad cúru gorónnan bála buli buzír. Zodi hók faito mone hoódde óile. Hían gorí nofarí de óile añárar hók honikka loi nodibou, añárar hók añára nofaiyúm. Hodún beng háiya Moge foijjonto añárar hók mari gorí farí de óile añárattún ar duniyar mazé komzur ar honnúa asé? Añára de honó añárar komzur insán de nóbana, Allaye bicí tagotwar cóktidar. Héndilla átten sairgúan diyaré insánor cókol loi insánor dilla insán banaiyé. Aró ekkán añárar imani gairoti jozba diyé, zeén niki jihad buli hoiyaré de asé sinai diyé Kuran hádisor mazé. Yián mazé añára nogorí de óile añárar hókkoré de asé kafere hári loití de asé añára bicí taráttu asan ói giyói. Añárar hókkoré añáráttu foonnán muckil ói giyói zodi añára átteng nolari boói táki de óile. mor Musolman Ruáingga zati ókkol, ar boói no táikko. Bangladecór kemor mazé Mog bagiré loiyaré de asé jenosaid operecon cúru gorí de, zeén niki añáráre maijjíl de, iínor bodola fottí uggúa átiyaror farthi ettefak óiyaré de asé mara cúru goró Mog bagiré. Ettefak óiyum óiyum hoiyaré de asé bidiyó lamar no táikko. Ettefak óiyum óiyi héen goddé iínor mazé de asé duniyai zani zargói, lekin ettefakor ham dahá no zar. Yián óiye de añárálla bóli bicí durgoti, yián óiye de añárálla bicí córom Ruáingga zatilla. Yótalla bóli mor koum ókkol, ettefak óiye hoiyé de yián cúkuriya. Ettefak óiye hoiyaré de asé zoñle zoñle boói no táikko, górot boói no táikko. Moidanot lamiyaré ham gorógoi. Meérbani gorí Allar waste. Maa bóinor izzot hefazotolla. Ar de asé dórmor hátire añára Musolman zat, añára dórmo uddúa luksán gorí félaiyé. Añára Ruáingga koumor Musolmanor de asé dórmo uddúa luksán gorí félaiyé Mog Bormaye. Mosóit modarasa hoçé giyói añárar? Añárar Arkanor mazé boro boro bor modarasa accíl de, hezzóhana accíl de, iín hoçé giyói? Beggún furai di sair thal bana félaiyé, agi moti ló lanot gorí félaiyé, añárar dórmore foijjonto beizzoti goijjé. Aró kene añára de asé gal mari mari larái goijjúm, e bosór goijjúm, hé bosór goijjúm, 2023ot goijjúm, 24ot goijjúm, 25 aigiyé, 25ot goijjúm, 25ot no gorír, kessú honódin no gorír, goijjúm hoóidde bana. Bidiyó lamar mazé añárattún de asé mane ki bidiyó bicí age zargói, duniyaire kuna kuna foóñse goi, añára ódottu yó no lori. Te endilla hamor zoriya añára hók no faiyúm, hók fade hé torika loiyaré onora de asé toiyar ói zogói, maribólla adde moribólla. Arkanor zobinor mazé de asé Ruáingga koumor hókumot kayem óibolla. Musolmanor ekkán de asé dec bonibólla añára Ruáingga zatir. Yián óiye de añárálla beca beci foroz, añárar izzot óiye de, añárar decóre añára azad gorón, yián añárálla beci dhoóñr ekkán izzot óibo. Ehón añárar koum taijor tolat beizzotir rastar mazé fori giyé hár mikkáttun. Ki maiyafuain, morotfuain, foñte gaçe dorbodor óiyaré, eé, gair koume foijjonto añárar uore zena zulum gorí faijjé, kafer ókkole udda. Yián óiye de añárálla beci beizzoti, beci córom. E añáráre maincé ki hoór, musolman ói baade hoóde imanor komzur ónor zoriya taráre ze fate héndilla gorí fare de héen goór. Yá hotágan fúnile fottí ekzontú gairot goríyaré Arkanor zobinor mazé de asé añárattún e kafer Mog Buddhist inor uore de asé cúru gorá foribó. Saáitonnan, boóitonnan bála no óibo. Honó decót duniyair hotá no fúinno ar meérbani gorí. ICC, ICJ r hotá fúniyaré zodi uite uite dhor lagadde, fúniyaré zodi boóito ódde óile, ar ICC hók loi dibo, hók loi dibo Ruáinggare héen ódde óile, yián beci duror hotá. Ze ICC e Ruáinggare hók dibo, yar de asé Ruáinggar bisar ekkán soler buli ói, bisar yián fáisala óile añára hók faiyum buli acá gorí boói táikki. Hé ICC, ICJ r maincé Mog bagire saport gorér, Mog bagire sáat der, Mog bagire óito fare Arkanor hókumot uddá banai dibo, tóile añára hoçé zaiyum? Mog bagire ki hókumot mani ar Mog bagir andare gulami goríba goi de né? Bormar andare gulami gorí to añára bout bosór basi faijjí. Mog bagir andare zodi gulami gorí de óile 2 bosór bason muckil asé, Ruáingga fura zati hótom ói zaibo. Te eddur óile mor koum ókkol, mor báiyain ókkol buzí faijjó buli acá gorom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.